Суворовы номыл ӕфсӕддон училищейы курсанттӕн сарӕзтой экскурси Нармӕ. 11 курсанты базонгӕ сты ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы цардимӕ. Музейы федтой бирӕ экспонаттӕ, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Къостайы мемориалон хӕдзар арӕзт ӕрцыд 1979 азы. Сарӕзтой йын ӕй йӕ райгуырӕн къонайы, равӕрдтой дзы 19-ӕм ӕнусы конд зӕронд дзауматӕ. Суанг ма дзы рагон тынуафӕн дӕр ис фенӕн. Ӕмбырд та сӕ кодтой Газкомы цӕрджытӕ ӕмӕ музейы кусджытӕ. Суворовы номыл училищейы курсантты балц ӕмӕ Къостайы хӕдзар-музей фенынмӕ мах дӕр араст стӕм Уӕлладжыры коммӕ. Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бынат хи цӕстӕй фенын ӕмӕ литературон ӕвзагӕн бындур чи сӕвӕрдта, уый царды фӕзилӕнтӕ хуыздӕр базонын. Суворовы номыл училищейы курсанттӕй бирӕтӕ Къостайы мемориалон хӕдзары сты фыццаг хатт. Мӕхӕдӕг цӕрын Грознайы, ахуыр та кӕнын Дзӕуджыхъӕуы Суворовы номыл училищейы. Ацы экскурсийы фӕрцы хуыздӕр базыдтон Цӕгат Ирыстоны культурӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы Хетӕгкаты Къостайы поэзи дӕр. Фыццаг ацыдыстӕм Къостайы мад-ингӕн, стӕй ӕрбацыдыстӕм йӕ хӕдзармӕ ӕмӕ федтам бирӕ экспонаттӕ ӕмӕ къамтӕ. Мӕнӕн ӕмӕ ме мбӕлттӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Сӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг айстой цымыдисаг цаутӕ поэты цардӕй. Къостайы сфӕлдыстадимӕ баст фӕрстытӕн дзуапп лӕвӕрдтой музейы кусджытӕ. Нарыхъӕуы Къоста царди, цалынмӕ йыл 8 азы нӕ сӕххӕст, уӕдмӕ. Уӕды рӕстӕгӕй дзы бирӕ цыдӕртӕ баззад ӕнӕивгӕйӕ. Хетӕгкаты Къостайы хӕдзар-музейы ис ӕртӕ уӕладзыджы. Ис дзы рагон ирон кусӕнгӕрзтӕ. Дыккаг уӕладзыг у ирон хӕдзар. Агъуыст дих у нӕлгоймӕгты ӕмӕ сылгоймӕгты хӕйттыл, астӕуӕй та Сафайы рӕхыс. Арӕх фӕцӕуӕм мах, цӕмӕй сывӕллӕттӕн равдисӕм Ирыстон, цӕмӕй равдисӕм музейтӕ, куыд зоной Ирыстоны истори, сӕ райгуырӕн бӕсты, чидӕр нӕм уазӕг сывӕллӕттӕ дӕр ахуыр кӕны, уыдон дӕр Ирыстон куыд базоной хуыздӕр, ууыл архайӕм. Цӕмӕй фылдӕр фӕсивӕд базона, фылдӕр сывӕллӕттӕ раласӕм, ӕмӕ уыдон зоной сӕ историмӕ, сӕ фыдӕлты. Поэт, прозаик, драматург, нывгӕнӕг, ӕхсӕнадон архайӕг Хетӕгкаты Къостайы райгуырдыл ацы аз ӕххӕст кӕны 160 азы. Уыцы бон Цӕгат Ирыстоны бӕрӕг кӕндзысты уӕлдай уӕрӕхдӕр. Махӕн не ппӕтӕн дӕр уый у стыр бӕрӕгбон ӕмӕ нӕ фӕнды зӕрдиагӕй бацӕттӕ кӕнын. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕцӕгӕлон уазджытӕм дӕр, нӕ сыхаг республикӕтӕй нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнтӕй дӕр нӕм адӕм ӕрцӕуынц. Нӕ зӕрды ис реэкспозици скӕнын, цӕмӕй равдисӕм фылдӕр материал Къостайы номыл националон фонды, националон музейы фондты цы материал ис, уый. Ӕмӕ уӕлдайдӕр та йӕхи чингуытӕ, йӕхи къухфыстытӕ, йӕ нывтӕ. Фӕсивӕдӕн ацы акци цӕуӕм музеймӕ сарӕзтой программӕ «С чего начинается Родина», зӕгъгӕ, уый фӕлгӕты. Бакуыстой йыл Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Цӕуынц хъӕутӕм ӕмӕ иртасынц, кӕм цы зындгонд адӕм цард, уыдоны истори. Зонын сӕ кӕнынц фӕсивӕдӕн. Уыцы адӕмы ӕмӕ историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм цауты фӕрцы горӕттӕ ӕмӕ хъӕутӕн сӕ кадыл ӕфтауынц. Уый сӕм адӕмы дӕр ноджы тынгдӕр ӕлвасы. Уӕрӕхдӕр хъуыдыгӕнгӕйӕ, уый сахаддзӕн туризмыл дӕр. Айразмӕ Алагиры дӕр адӕмимӕ ныхас кодтам ӕмӕ уым куы фарстам, цавӕр адӕймагимӕ баст у уӕ район, уӕ горӕт, уӕд уым дӕр адӕм тынг арӕх дзырдтой Къостайы ном, Къостаимӕ цы баст и, уыцы хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ абон ацы акци скодтам мӕнӕ ам Нары, кӕнӕм ма иннӕ музейтӕм дӕр ӕмӕ бакӕнӕм сывӕллӕтты дӕр, ӕрыгон фӕсивӕд дӕр, кӕцытӕ фехъусынц сӕ горӕт, сӕ район, сӕ хъӕуимӕ цы баст и, уыцы хъуыддӕгтӕ, цӕмӕй йӕ хуыздӕр зоной ӕмӕ нӕхӕдӕг ӕй хуыздӕр куы зонӕм, уӕд нӕ республикӕмӕ цы адӕм цӕуа, уыдонӕн дӕр ӕй хуыздӕр ӕмбарын кӕндзыстӕм, афтӕмӕй нӕ республикӕ цӕмӕй хъуыстгонд уа, уый тыххӕй. Проект дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕндзысты. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ фӕсивӕдимӕ Нарӕй уӕлдай бабӕрӕг кодтой ӕндӕр горӕттӕ ӕмӕ хъӕутӕ дӕр. Уӕвгӕ сӕ балцӕн канд феныны нысан нӕ уыд, йӕ хъомыс экологон акцитӕм. Кӕм хъуыд, уым-иу сӕ сарӕзтой ӕмӕ-иу алфамблӕйттӕ бафснайдтой. Сывӕллӕттӕ фӕбузныг сты сӕ разамонджытӕй, ахӕм ӕвӕджиауы балц сын кӕй балӕвар кодтой ӕмӕ ног хабӕрттӕ кӕй базыдтой, уый тыххӕй. Ӕрдзы хъӕбысмӕ экскурситӕ сӕ зӕрдӕты ныууагъта ирд фӕд. Брытъиаты Феликс, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.